Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 1 dap ba masat 7 dap jung ginra Pudau ginwang, Lungsha Yang hte Tanja mare lapran kaw February 22 ya jahpawt hkying 6 manit 10 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hte KPDF bawng hpawm hpyen hpung ni gap shingla gasat dat ai lam nga ai. Pudau maga na hpyen n-gun jat wa ai Myen hpyen gumshem dap ni Lungsha Yang hkran maga rap wa ai kaw, KIA hte KPDF bawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re. Gasat poi byin ai majaw, Myen hpyen gumshem dap jat nbungli lahkawng hte jahpawt hkying 10 manit 30 aten daram kaw nna, gasat poi byin ai shara hte chyingkap bum mayan wa htim gap gasat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen nbungli ni jai lang nna sa htim gap gasat ai hta, ginra masha ni hkra hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, Lungsha Yang mare hte Tanja mare Hkana mung mare masha ni hkrit tsang nna nam maling de hprawng gaw yen nga ra ai re. KIA masat 7 dap jung ginra kata lai wa sai February 1 ya shani kaw nna, hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap hte KIA KPDF bawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi matut manoi byin nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap kawn n seng n ang ai mung masha ni nga ai mare kadawng ni hkan, hpyen nbungli jai lang nna sa htim gap gasat ai majaw, mung mare masha ni hkying lam hprawng gaw yen nga ra ai re lam na chye lu ai.